truck pen hem menang bar. Non nangsi sabo pokele po ya. Dak entry gate lo dei kali ho. Nanglelo, nanglelo, nanglelo. Hello, guys, tangte dak keme kardom. Lapen pini a video lo mangke aji, lapen pini video chengche aphrang aphrang. Sono po aji ring pilo neli video selam leta. Lasi pini bangke video selam, lasi pini kedam bangke Dikrutpi alangsun. Lapen non bangke rong si dolo yo. Rong si do sitame apor ke 8, apor phai nerkep anlo sitame nelitum Diphu pen nangbar bangke 6 lo bon. Sitame non tenglang. Hala sono po himlang ke-ong hai penta. Pu bangke kadokave ta pusi dolap lo. New family member, ani paklang tha. Sarangthut. Yo, puke. Wengkar, pachuning teng lo. Hai, kardom kadokave aphanta. Pini nelitum Hemparpan family do-an atum pen Karbi ningkan kimi pachetong nangsi family picnic dampo. Kedam adim lake Paklongkam, lasi kadokave aphan choro lo, lapen te kardom pajir lo, lapen mo hadak chetong na. Dei, mo tangte hadak chetong thulo na. Oh, finally la pura pen pen adim abang nanglelo yo, lapen sono po adim abang neli non si kevang cheng la. Lapen adim abang pu lo langmesen. Lapen non isi ahormu abangke dak nelitum abangke paphrang a group atum nelitum abangke. Adim nanglitum lang tha. Nangtui tui. Inglong hai lang. Tu. Wow. Adim abang ke ning rochop lo. Setame entry lapen kopi pine lahai. Dak anam ke-en abangke Kangthilangso pen dak abang anam suchet bom. Neli non adisi abang nangpaklang dam-ikpo dei. Lapu ke kadokave kevang group atum hadelo lapen pu ke neli ong lo. Karbi Anglong, nelitum pini dak Paklongkam along kevang atum kadokave family pensi kevang lo. Adim pu helo jo langmepik lapen te waterfall ta ekdom alon dopik ma enjoy pik lo. Non abangke ko-an time ong nangli ke, batai ko-an lo vangtang? Ini ke kedamtang aningkan ko-an lo ho, batai kethom vang lo, non pen batai phli po. Seta hosut kevang ke ajir ding-o lo, non abangke ajir ding-o aphi kevang atum ekdom chiprek pik lo, si langmepik anjo. Ong hala receipt abang paklang thate, ma pen, ko-an anam abang. So chenang nai dak Kangthilangso pen dei. A tax gate ke nelitum gari humni. Winger ihum aben Alto K10. Atum la-an pensi lapu-an ador endetlo kadokave. Lapen ako parking tax nanglang thun ta ako. Parking tax dak 70. Humni lo, humni pen 70 rupees lang. Theklong lo, dak Kangthilangso pen dak ador sumuchet. Lapen pu abang ya. Pini ahormu hai lo. Pu ke breakfast an prepare bom lo. Bread plus jam. Pipi dolang klare? Ha? Ikun dolo bo. Jam lai bong lo bo. Amelo dei. Pu ke han antun ham pini bom lo, ong abangke, ho han tun lok mon, abangke. Okay. Porphai throk pen hem menang bar. Non nangsi sabo pokele po yo. Anta neli ke singra cholo. Dongmukak along. Okay. Peda pada pengevang non anang le ko-an apor lo non ho. Baji 11 an apor si nanglelo seta non si breakfast lo. Choro lo kadokave aphanta. Non abangke Dikrutpi alangsun thek among ilitum an. Neli pen danglok le he. La kadokave pen Dikrutpi alangsun. Dampo. Ong abang nangjarum po lake, athe abang berlo mati lake. Batai phli lo non pen lasi. Yo. Nang de ho. Batai phli an dolo lake. Lapu do kelang, theklong lake, theklong le lang bo. Theklong le pilang lata. Lapu dak na chinilo, theklongle pinlang atum hadelo, non ke. Oh. Pu aphi arjulong bom the. Lapu ke neli pailo, la alangliphan ta netum ta kachinghon thektik lasi. Lason thakthak anut kaprek atum, family tame ape apo aphan kepajui pon aphan si chiningrilo, ne sitame alangphan kachinghon pensi paklang bom pele. Dah, dah. Inglong thok ingtui pikpik lo yo. Lapen, oh, kangtui lake Jirlong along som do ibon yo. Pati Jirlong along susi dana alam abang ke, hala Amri along do neli le. Pachulom le Amri to trekking tour dun ho de di. Lason thot arleng nang nuk le aja dim de yo. Jo, kadokave ta chepaduk ek, chepaduk ek lo. Karlu he. Kachepaduk abang li, chepaduk ek, chepaduk ek, pan nang dei. Langsun kelang nami aphansi kadokave ta chepaduk ek, chepaduk ek lo. Anta labang shortcut de, nanglitum jongsi vangvegi pute. Bus station pen ho pen vangthor, tovar do yo, pu abang ke. Hala. Nanglitum pipine choran boha kachitun adim. Lason adim pen arlu per tovar chala abang ke. Oh. Aphrang dak koson lo, kove rong nama ave aphrang ke. Ene ke aphrang aningkan an ke theklongle seta non ke monit atum ta, la methang abari pu bithung chepangcho ke aning hanglo lasi. Non dolo. Arphek rong ke aphrang mena dodi, ma koson? Arphek ke lake pudam de ke-e pu kalilo methang si do. Oh, hala. Pini arphek. Natural lake. Hala, Karbi atum alun baril mangdol arphek keplang. Oh. Lason lo tame puhiam, thang chirik prok tia. Thang si do bom lake. Non abang ke le daprang po dei. Ho laso inglong le te lipu. Ho lake ho. Jo ho. Lahai lo Karbi Anglong pen kangtuinei mate kethenei alangsun iklo. Biaphu Kiling Chongkret along keklang cheng alangsun lo. Lapen Karbi Anglong adang ke, Karbi lam arjan along sitame, nahok alam arjan sitame. Lahai lo kethenei alangsun, mane keklang cheng alangsun lo. Adim abang ke, pulo nanglitum video along ketheklongsi sap o pini ajor dang nak, nanglitum live vanglo pute dak. Mane nangli abang kereng pini lo pute theklongpo dak ko-an ajor ma lang kachingthu ajor ko. Lapen dak adung nanglelo pute, adung ke arlong haidelo. Lapen jo, cheke dolong adun lo lapen. Pudam man ta non te kedam hon abang. Dongkam selam delo pusi ong nang thanyo. Mane aphrang ke avelang tho. Neli ke nangtum along chenang jadi. Mane la-an pini ni. Sitame DC three. Matai si dolo trending dam hoi dolo sejim. Ang mesen po. Langsung nat tebok pon bom non. Chocolate chalo. Adim thuke kaipo chek thuke do thip le yo, masi. Neli si vang ne vang pini chini de alam ke langsun pini le yo. Aki theo. Lapen lahai lo. Wow, lang yo. Lapen barla apor ke ang sila. Neke lang thep apor ke. Tane nanglitum non alomso han bang. Time lapse bang le lang poning no. Itum pini ke kedang cheng adi punu. Ini punu, ini khat ke bang alam di. Duty menang deh, coba. Deh. Kosong pini aning isi ma. Kali, kali, hala, bang, bang. Bang menang deh. Oh, pini aning isi ma. Tithe. Tang lo phin te nang ke? Langsun nangkelang lo, langsun langme-ong pusi. Langmepik melo mante? Langmelo. Koson lo phi kevang pen, koson lo ingsam ma ingsamse dak ke? Dak nangle dak ingsam lo ko, tovar vang si thak ong ra chelo. Non dam pulo, sitame dak. Pini thengpi along theru do, do theru. Theru, theru. Wow, theru, theru. Nalo pai theru ke? Oh, ho, ho, lake, yo, paklem bro, paklem bro. Lake api thelo, hello, api thelo. Tangte non abang ke chojun-et dak an juidor pen non abang ke hem chedam pulo. Angdung kiti lo non abang ke, video angdung kiti angdeng nangkelelo. Lapen pini kevang gari ni paklang lagi den. Wing gari hum lapen pu Alto K10. Lapen si kevang. Lapen lapu ane kadokave pini kevang teman la. Hai, Pini Karbi ningkan kimi pu pachetong pen itum kadokave family atum pen dak Paklongkam picnic spot along ning cheparong aphan vanglo, lasi non chojun tang-et puthot non kebar thupo pulo. Choco? Deh, la pulang tha, pulang tha, pulang tha. Chocolate. Pulang tha yo, pulang tha, pulang tha yo, pulang tha yo.